Hojik ngahaki mamangdagi Torbungda Kuki singna bom yauna attack torokpa horakre Central Force ka nomai kapna rehari Torbungi pesangda thagna rapada Torbungi Miyam sing thokpiraknaba social media singda paujena kre makhataba update ngaminase Agenda, parang yung pagkala hanggang nakahawuda ako yung punta. Kung may Miyam to saan dali, yung piyala yan na tayo, hindi piyala kasi. Yung tayo, yung pa, yung punatuto ako. India dagi Northeast State taret asi tokhainaba Bangladesh da anti-separatist group sing sangjapam pigadabani haina Hassan Abdullah na phongdokre India gi Northeast State taret asi mainland India dagi tokhainaba separatist group sing yauna India da ahenba thawong kya sathariba force Dhaka da sangjapam pigadabani haina Bangladesh ki National Citizen Party gi lusingba Hassan Abdullah na Dhaka gi Central Shahid Minar da pangthokiba Miyam gi thoram amada phongdokre Mahana makata na haikibada Bangladesh da separatist amasung anti-Indian forcing sangjapam pibana makhoi mateng sing aduna Northeast region gi state asi India da gi tonga na khaidokpa ngamgadabani haiki Hassan Abdullah ki wafam adada meeting adada tin khiba miyam na thagatpa phongdok lakhi Bangladesh ki MCP lusung basina India ki 7 sister state hairibasi Bangladesh ka lamkhai gi sarukta lonariba Mizoram Tripura Meghalaya amasung Assam yauna Manipur Arunachal Pradesh Nagaland state sing asibune India gi maikai dagi haukiba matam sing dagi hauna leba asigi Northeast state sing da operate tawriba militant amasung separatist outfit sing asina Bangladesh asi makhoigi safe haven ama oina leiribane National Liberation Front of Tripura amasung All Tripura Tiger Force ki cadre sing lamkhai lansin dona Bangladesh da training pi haina phongdokkiba leirabane masigi mathakta Northeast Bangladesh asi India ga link leinariba Islamist extremist network sing gi base amane admopu 2009 da Bangladesh da Prime Minister Sheikh Hasina gi government halaklaba matam da leba aduda leiba India da target tawriba extremist group sing amasung insurgents sing gi mathakta military crackdown satharakibani haide ising pibagi matamda ahongba leide Imphal West District Kansipur Water Supply na konba mafam singda ising pibagi matam hongdok hongjin tawre Imphal Turel amasung Iril Turel gi level asuki matik nem na laikibana maram oiraga ising pibada matam kharagi oina ahongba si lakhibani loinana oiriba phibam asina maram oiraga ising matam sana pibangam dabagi phibam masida Miyam na cooperation PBU haina Executive Engineer Imphal West Maintenance Division 2 Public Health Engineering Department na Miyam da khanghalakle Manipur gi oina angang lising ama pokpada ahong khaktamak siriba sisu hantahan basangi haina phongdorakre Manipur da angang pokpada sibagi sang asi leba asigi oiba khwaidagi hantaba state ama oibaga loinana angang lising ama pokpada ahong khaktamak siriba sisu pura hantahanba mathautai haina Health Services Director Dr. N. Hemantkumar na ngasidagi hauraga tha asigi kolgar humdoi phawbu sathagadaba National Newborn Week 2025-26 hawdokpagi thawramga mari leinana phongdokre Directorate of Health Services amasung State Level Society NSM Manipur na sinduna ngasi lamphel da leiba Directorate of Health Services ki NSM Conference Hall da okpada ngariba angang sing nadanaba amasung nabadagi ngakthoknaba pandamda pangthokiba newborn week thawram aduga mari lenana Health Director Dr. N. Hemantkumar na makhata na haikibada National Newborn Week asagi maroiba pandam ase miyamda mapung phana khanghanbaga loinana hygienic amasung non hygienic ase phajana khanghanba mathau tai angang sebagi chang asi maroina sahi manga gi makhada leba angang singna sada yankhai oidi maramadana infection yauna hiram kiyada ningthina yengsinduna khodong thiba kiyadagi ngakthoknabagi damakta hospital da angang pokpuna khwaidagi afaba oi haiki ngasigi thawramadu da State Mission Director NSM Dr. M. Dinesh amasung Director Family Welfare Services Dr. N. Binosul sarugya ki hairi
Malem Thongam hayeng Nagaland dagi Manipur gidama khong salaklagani haide Cycling for Manipur Peace haiba themda ing tapagi pausel poduna Delhi dagi Manipur tamna cycle da lakiba transgender social activist Malem Thongam hayeng Imphal da thunglagani haina toramba du haksange anaba amana maram oiraga thungbangam laroi adumakbu hayeng December 13 Nagaland thadoklaga Manipur gidamak khong salagani haide Pausna makhatana haidbana Malem Thongam hayeng ayuk pung nipan taba matamda Manipur Cultural Society gi miyosingna Kohima District Police Headquarter mamangdagi lamthaduna Manipur gi dama khongsala kadabane numit asagi nungthil pung ama taba matamda mau geta Manipur Police amsung mau gi khunja singna Malem Thongam bu okane loinana hayeng mau da yare kane aduga mathangi numit December 19 gi ayuk pung nipan taba matamda mau thadoklaga nungthil pung ani taba matamda Senapati District Police Headquarter da thungani December 18 gi ayuk pung nipan da Senapati thadoklaga Kangpokpi District Pauduna laklaba matung nungthil pung ani taba matamda Sekmai Police Station da thungani loinana mafam adudagi amuk khong salaklaga nungthil pung mari phawbagi manungda Kangla Western Gate da thungani haire Bharat thabuk phangdabagi chang singthaningai oina hantharakduna November phawbada sada 4.7 da leire hari Bharat thabuk phangdabagi chang asi chahi asigi November phawbada singthaningai oina hanthaduna sada 4.7 da leire haina Statistics and Implementation Program dagi phangba data na haide data sigi matungana khungangi mafam singda thabuk phangdabagi chang asi hantharakduna sada 3.9 sargi lamdana sada 6.5 da leire ngasi sahi asigi ahoba saruka yengnabada khwaidagi hanthaba changni aduga sahi 15 gi mathakta leiba sinmi sing thabuk subagi chang hengalakduna November tha phawbada sada 58.8 oire masigi manungda sada 58.6 na khungangi oina hengalakpani haide Lok Sabha da government na maru oiba bill ahum puthokre Prime Minister Narendra Modi na BJP Central lenga ki oiba India pumbagi oina legal reform sing mapung phahanaba higher education sing restructuring taunaba amadi nuclear energy application sing pak thok chaw thoknabagi damak bill ahum Lok Sabha da puthokre Lok Sabha da puthokiba maru oiba bill ahum adudi the repealing and amendment bill 2025 the Viksit Bharat Shiksha Rajasthan Bill 2025 amasung the Sustainable Harnessing and Advance of Nuclear Energy for Transforming India Bill 2025 ni haidiba bill ahum asi puthokpaki pandam di bill sina ek olaba matung Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajibika Mission asi sana handuna larik hairaban hasing amadi thabok phangdirba miyosing da pak sana thabok pibagi pandam thamlei aduga hana sanaramba Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act 2025 asi sindoknabagi pandam su thamlei amarom bill asi puthorako matamda house da supplementary demand for grants for financial year 2025-26 ki discussion da opposition ki maikai dagi sauna yet ki balai khre aduga topa bill ani puthokpa matamda de opposition ki ayat papi ki de hari